para sa dugang announcement karong artist magsugod na ang regional forum sa Pagadian. Gusto ko mula dito sa human na siya 21, 20 ang fellowship na ito. So, magandang mo, mga people. So, marato ang announcement tungkol kay hangtod karon, ikan niya ito hangtod karon, walay pagkausap ang imo ang pagkamaayo sa imong makanakan. Especially, diri sa Dumalian Alliance Church. Salamat Lord sa imong makanakan aning kapita na nagapadayon sa pagpamuhat sa imong buluhaton. Salamat Lord tungod kay imo sila gihigugma. Wala nimo sila pasagdae, especially sa ilang mga financial, i-provide nimo ilang mga panginahanglanon. Labi na sa ilang Ginoo Lord nga relasyon diha nimo. Padayon Ginoo nagapagamit, nagapadayon Lord sila, nagaserbisyo diha nimo. Tungod mo na imong katuyuan diha sa matag usa sa among kinabuhi. I pray Lord, ilabi na ning lugar Ginoo, protection kanunay, among i-declare, among i-claim ang imong gahom, ang imong mga panalangin. Padayon Lord, ibuo nimo aning lugar Ginoo, especially sa imong mga kanakan. Ika sa mga kabataan, hangtod sa mga hapto. I-bless ang ilang kinabuhi. Bastanan, padayon Lord sa kalipay sa pagpangalaga diha kanimo Ginoo. Among pag-ampo, labi na o Dios sa ilang Ginoo Lord nga mga plano sa kinabuhi. Labi na Lord sa ilang mga anak, eskwela, tagi kaalam Ginoo. Ilang mga pamilya tuwa sa Middle East, uban Ginoo na sa Manila, uban nagatrabaho aning Pagadian, uban pang mga lugar kung asa sila karon nga nagastay, nagatrabaho. Protection ni sila Ginoo. Iway mo sila sa katalagman. Iway mo sila Ginoo, labi na sa nakagubot karon sa Middle East. Ayaw Ginoo itugot na sila maapektaran, especially sa ilang mga pagtrabaho. Protection ni sila Ginoo, una sila, kadula sila dako nga pagsalig diha nimo. Lord, among itugyan usab diha kanimo, labi na o Dios ang mga panginabuhian, ikuhaan nila Ginoo ang makanakan pinagi sa pag-farm. Bless Lord ang ilang preparasyon karon, ilang pag-farm Ginoo, ang ilang mga livestock Ginoo, i-bless Ginoo, ilang mga source of income. Samahan uban diri karon ilang mga ikuhaan sa mga panalangin. Ang pag-ampo i-bless Ginoo. Bless ang matag usa bisan pa ining simanaha Ginoo. Gi-protection nino usab kami, gihay kami sa kadalanan. Iway mo kami sa mga katalagman, sa kadautan Ginoo, sa mga balatian. Protection ni kami Ginoo among mga panginahanglanon matag adlaw. Iway mo kami sa mga disgrasya Ginoo. Lord, ning orasa among itugyan niya kanimong tanan. Ilabi na yung makanakan, namong tanan, mamuli, puno sa kalipay, protection sa kadalanan, iway mo kami Ginoo sa katalagman, o sa Lord tanan, among intrasya kanimo, pinaagi sa imong ngalan. Ang mamuli kami karon, mabot kami sa kasatagsa na Pinoyanan, ang imong panalangin, ang balang Espiritu mag-auban ka naman. Tanan, among itugyan niya kanimo, pinaagi sa ngalan, samahan, sa anak ug sa balang Espiritu Santo, ang gugma ug ang kalipay ug ang kalinaw mana ka namong tanan hangtod sa walay katapusan. Amen. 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 God bless you. Happy Sunday. O mayong buntag kaninyong tanan.